Es isch e wunderschöni Nacht gsi. Höch oben am Himmel het d'Sternli Luna glitzeret und uf d'Welt abegeluegt. Alles isch ruhig gsi. D'Kind hei gschlofe, Vögel hei sich's i ihrne Näschtli bequem gmacht und der Mond het silbrig über d'Wälder und d'Wiese gschinne. D'Luna het öppis bsunders gern gha. Jedi Nacht het sie e glitzerndi Sternenspur beobachtet. Die Spur het sich wie e silbrigs Band quer über de Himmel zoge. Doch hüt Nacht isch öppis anders gsi. Komisch. D'Luna het d'Auge geribe. Sie het nochmal geluegt und nochmal. D'Sternenspur isch verschwunde. Tatsächlich. Mitten im Himmel het die Spur plötzlich aufgehört. Als hätt öpper es Stück rausgeschnitten. Luna isch verschrocken. Oh nei, wo isch sie ane? Sie het sofort beschlosse, der Sach ufe Grund z'goh. Also isch sie losgefloge. Z'ersch isch sie beim Mond vorbeicho. Liebe Mond, het Luna gfrogt, hesch du mini Sternenspur gseh? Der Mond het fründlich gelächlet. Ja, aber ich ha dir nur ei Hinweis gäh. Welle? Der Mond het gseit: I bi immer do, aber me gsieht mich nid immer. Luna het nochedenkt. Das isch aber e schwierigs Rätsel. Sie het sich bedankt und isch wittergefloge. Bald isch ihr es kleises Wölchli begegnet. Es Wölchli so flauschig wie Zuckerwatte. Wölchli, hesch du mini Sternenspur gseh? S Wölchli het e kleini Pirouette gmacht. Villicht. Bitte sag mir, wo sie isch. S Wölchli het gelächlet. I verstecke mängisch Sache, aber i nehme se nid mit. Luna isch no verwirrter gsi als vorher. Trotzdem het sie sich bedankt. Sie isch weiter über d'Baumspitze geflogen. Dort het sie auf einem höchen Ast d'Eule Alma gesehen. D'Ülen isch ja bekannt gsi, dass sie gscheit isch. Ülen Alma, i suche mini Sternenspur. D'Üle het langsam d'Augen aufgemacht. Da han i noch den letzten Hinweis für dich. Luna hat gespannt zugelost. Such nicht nur vor dir, such auch über dir. Über mir? Genau. Luna hat sich bedankt. Dann ist sie langsam weitergeflogen. Jetzt hat sie drei Tipps bekommen. Ich bin immer da, aber man sieht mich nicht immer. Ich verstecke manchmal Sachen, aber ich nehme sie nicht mit. Such auch über dir. Die Luna hat überlegt. Und überlegt. Und überlegt. Plötzlich ist ihr etwas aufgefallen. Über ihrem Kopf hat es ein grosses, dunkles Wölkchen gehabt. Ganz langsam, ganz still. Die Luna ist ein Stückchen höher raufgeflogen. Und noch ein Stück und noch ein Stück. Und dann hat sie es gesehen. Die Sternenspur. Sie ist gar nie verschwunden gsi. Das grosse Wölkchen hat ja nur verdeckt. Juhu! Luna hat vor Freude ein kleines Tänzchen gemacht. Gerade in dem Moment ist ein sanftes Lüftchen gekommen. Der Wind hat das Wölkchen langsam weitergeschoben. Und plötzlich hat die Sternenspur wieder über den ganzen Himmel glitzert. Schöner als vorher. Die Sterne haben gefunkelt und der Mond hat gelächelt. Und sogar d'Ülen Alma het vo wit obe gnickt. D'Luna het tüef durchgschnuufet. Mängisch isch öppis gar nìt weg. Sie het noch einisch ufegluegt. Mängisch isch es nume e chli versteckt. Mit dem Gedanke isch sie wieder uf ihres Lieblingswülchli ghocket. Sie het noch chli de Sternenspur zugluegt und langsam si ihri Auge schwer worde. D'Nacht isch ruhig gsi, d'Sterne hend glitzeret und irgendwo het der Wind ganz sanft e Schlaflied gflüsteret. D'Luna het glächlet und isch glücklich in d'Traumwelt igesunke. Gueti Nacht, kliis Sternli, schlof gut und träum vo funkelnde Sternenspuren am Himmel.